rok mija, jak rządzę w pokoju. Lecz moja dusza szczęścia nie zaznała i nie raduje mnie tron, nawet życie. Wciąż czekam na grom nieba, na nieszczęście. Nie dla mnie spokój. Pragnąłem swój naród zjednać dostatki, udobruchać chwałę, szczodrością zdobyć sobie jego miłość. Lecz zaniechałem późnego starania. Lud nienawidzi zawsze żywej władzy. Oni kochają tylko martwych całych. Bóg zesłał plagę głową naszej ziemi. Lud był i szlochnął, ginął wśród katuszy. Jański chleb otworzył. Złoto spałem. Dawałem wszystkim pracę. A on w szaleństwie mnie przeklinał. Ogień pożaru domy uspokoił. Wybudowałem im nowe domostwa. Wtedy o pożar mnie znów oskarżyli. W życiu rodzinnym szukałem pociechy. Szczęście mej córki w małżeństwie widziałem. Śmierć narzeczonego zabiera jak burza. A za wdowieństwo córki całą winę, podłe, ohydne pogłoski zrzuciły na mnie. Ojcem nieszczęśliwym. Ktokolwiek umrze, ja jestem mordercą. To ja Fiodora uśmiercił przy krewnym. To ja otułem swą rodzoną siostrę, carycę, mniszkę swoją. Ja. Wszystko. Ja. O, czuję. Niestety. Nic już nie może nas uspokoić pośród smutków świata. Nic. Nic. Sumienie może tylko jedno. Tak. Ono, czyste, odniesie zwycięstwo nad ludzką złością, nad czarną potwarzą. Jeśli na nim choćby jedna plamka, choć jedna plamka znajdzie się przypadkiem, to wtedy biada nam. Zarazy tchnienie duszę przepali i w serce jadł wsączy. Jak płotkiem wali w uszy wyrzutami i czuję, jak mdli. W głowie się mąci. I w oczach chłopcy wciąż we krwi skąpani. I chciałbym uciec. Lecz dokąd? To straszne. Tak, nędzny. Kto ma nieczyste sumienie,